I walk around the world, dreaming fly like a bird. I never get lost, often encountering hosts. I never choose any paths, smiling without trust. Je suis parti par les chemins bordés de soleil, où piaillait la rosée. Je suis parti loin des jours croupissants et des carcans, vomissant des laideurs à pleine gueule. Je suis parti pour d'étranges voyages, légers et nus, sans bâton ni besace, sans but. Je suis parti pour toujours, sans penser de retour. Vendez tous mes troupeaux, mais pas les bergers avec. Je suis parti vers des pays bleus, vers des pays larges, vers des pays de passion, tourmentés de tornades, vers des pays gras et juteux. Je suis parti pour toujours, sans penser de retour. Vendez tous mes bijoux. Je suis venu à toi sans me parfumer, sans me parer de bijoux. Je suis venu à toi tel que je suis réellement, tableau sans cadre, sans fausseté. Je suis venu à toi en habitante de la terre. C'était le soir où on échangeait des souvenirs d'enfance. Pour Kalima, l'enfance avait un goût de mangue, d'arachide, de liberté. Et puis, un récit en entraînant un autre, Kalima nous a raconté le jour où elle avait quitté son pays, où elle avait vu pour la dernière fois. Le jour aussi où elle avait vu ses parents pour la dernière fois. Elle a dit, c'était le soir. Puis elle a dit, notre père a garé la petite voiture sur le quai et avec mes sœurs, nous en sommes descendus.
là sur lequel il y avait un immense cargo noir et blanc. Et autour du cargo, il y avait des dockers qui travaillaient encore parce que le chargement était loin d'être terminé. Ils plaçaient dans des filets qui étaient suspendus à une grue des barriques énormes. Et un à un, les filets étaient déposés sur le pont du bateau. Et là, il y avait d'autres dockers qui ouvraient les filets qui récupéraient les barriques. Nous, on avait des valises énormes, des valises qui étaient plus grosses que nous, plus lourdes que nous. On s'est assis dessus, on a attendu. Et là, brusquement, sur le port, il y a eu un changement de lumière soudain. Parce que tous les réverbères du port se sont allumés en même temps. Tous les réverbères, sauf ceux qui étaient cassés. Kalima a dit, ce changement de lumière, je ne pourrai jamais l'oublier. Puis elle a dit, pour aller sur le bateau, il fallait marcher sur une passerelle. Et pour atteindre la passerelle, il fallait escalader une échelle de cordage. Moi, quand j'ai vu ça, j'ai dit, ça va pas être possible. Moi, quel vertige, puis nos valises. Et on était là, à avoir peur, à pleurer un peu aussi, et on était assis sur les valises. On a vu arriver sur le quai un immense troupeau de chevaux, des chevaux blancs. Si on les avait comptés, on aurait trouvé 80. On a su après qu'il y en avait 80. 80 chevaux et 80 tonneaux. Et un à un, les chevaux ont été soulevés dans les airs, voyant une sangle passer sous leur ventre, avec la grue et déposés sur le pont du bateau. Alors, au milieu de nos peurs et de nos pleurs quand même, on a souri parce que c'était un spectacle magique. Puis tout est allé très vite. Je ne sais même plus comment, au final, on a monté l'échelle, comment on a marché sur la passerelle. Je nous revois simplement sur le pont du bateau, à agiter comme ça les bras en direction de nos parents qui restaient sur le quai, qui restaient au pays pour résister. Et puis moi, dans la poche, j'avais préparé un petit mouchoir blanc. J'avais vu faire ça dans les films. Je l'ai sorti, je l'ai agité dans leur direction. Et eux, ils répondaient. Et puis on a compris que le bateau avait largué les amarres et qu'il commençait à manœuvrer. Et qu'il allait remonter le long chenal en direction de la pleine mer. On a vu nos parents qui remontaient dans la voiture et qui suivaient le chenal par la route pour voir le cargo le plus longtemps possible. Et toujours dans leur direction, on leur faisait signe comme ça, puis moi avec mon mouchoir. Et les phares de cette voiture, c'est la dernière image, le dernier souvenir qu'on a de nos parents. Les lumières, au final, se sont mélangées avec les lumières voisines. Les phares, on ne les a plus vus. Le bateau est rentré dans la pleine mer. Et là, c'était la nuit. Il y avait les étoiles, il y avait le bruit du vent, il y avait le bruit des machines. Et on était là, toujours assis sur les valises. On était à l'arrière du bateau. On mangeait les petits sandwichs que notre maman nous avait préparés. On pleurait, on avait peur. On avait un peu d'excitation aussi, quand même. Et on a entendu les chevaux. Parce que le vent forcissait, la mer grossissait, et les chevaux étaient de plus en plus stressés. Ils voyaient bien que ce n'était pas leur environnement habituel. Alors, pour les rassurer, de temps en temps, il y avait un palefrenier qui prenait un cheval ou deux chevaux, comme ça, au bout des bras, et puis, au moyen d'une corde, comme ça, il les promenait, il leur faisait faire une mini-promenade, toute petite, mais ça les rassurait un peu. Et quand ils faisaient cette petite promenade, les chevaux passaient devant nous. Alors, nous, on mangeait les sandwichs, on regardait ça, on était bien. Et il y a une vague plus grosse qu'une autre qui a causé la chute d'une barrique. Et on a vu la barrique tourner devant nous, tourne-bouler, éclater, le vin rouge qu'elle contenait s'est déversé, s'est mélangé avec cuivre, aux embruns et aux purins. Ça a fait une odeur. Kalima a dit, cette odeur, c'est comme les lumières tout à l'heure sur le port, vous ne pourrez jamais l'oublier. Totalement libre, sans palefrenier, sans sangle. Il est passé devant nous. On l'a regardé passer. D'une embardée, il a glissé. Il a disparu. Par-dessus le garde-corps, il a disparu dans la mer comme une encre. Je me suis levé, j'ai cherché des yeux. J'ai rien vu, j'ai tendu les oreilles, j'ai rien entendu. Que le bruit du vent, que le bruit des machines. Puis les palefreniers qui commençaient à réagir et qui s'accusaient mutuellement de ne pas l'avoir bien surveillé. Et là, entre les hauts et les creux des vagues, je l'ai aperçu. Il avait les naseaux en feu et les yeux énormes. Mais le bateau, lui, continuait. Et après, je l'ai perdu de feu.
avec les pattes bien droites tendues vers les étoiles, le dos qui va toucher le fond en premier, qui lutte jusqu'au bout de sa vie, et ce cheval qui se noie, ce cheval qui coule, c'est une image très forte qui nous est restée, à ma sœur et à moi, et qui est presque devenue comme un symbole, symbole du jour où on a quitté, symbole du jour où on est venu ici. Quand Kalima avait fini son histoire, on est resté un peu songeur et puis la soirée a continué. Mais elle était éclairée différemment. Un peu comme dans une histoire quand, sur le port, tous les réverbères s'allument d'un seul coup. Sauf ceux qui sont cassés. Sur les frontières, la guerre est passée. Elle a planté des tombes. Ici, les coquelicots sont les gouttes de sang de la terre blessée. Ici, des soldats qui ne sont pas revenus dans les bras de leur famille. Ici dorment pour toujours ceux que la guerre a fait demeurer dans un pays loin de celui où ils sont nés. Les pleurs versés en leur mémoire ne sont pas arrivés à leurs oreilles. Mais la terre, notre première mère les a pris dans ses bras, puis dans son ventre, jetant sur eux sa robe. Ici, il y a des Chinois, ici des Pakistanais, ici des Maghrébins, ici des Africains, ici des Français, ici des Allemands, des Anglais, ici. Sous la terre, ils se moquent, avec un silence majestueux, des seigneurs de l'histoire. Les tombes sont les trophées de ce vieux général, la guerre. Pluie sur pluie, argile sur argile. Et ma grand-mère qui tricote son récit avec un fil de soleil et un fil de lune. Moulant ses mots dans le moulin du vent et les répandant comme des étoiles. Pluie sur pluie, argile sur argile. Elle tire la mer telle une plume. Étale le vent comme une page, sèche le sel sur ses genoux et enfante les nuages. De ses seins, elle fait couler des sources, moule la terre sur son nombril, donnant vie à l'herbe. Enivrés de la lumière, ils perdirent connaissance. Au son de battement d'ailes, les branches des oliviers les transportèrent. Le laurier les traça, tel un poème sur les pages du vent. Les moulins les dispersèrent comme des marguerites sur les rives de l'Euphrate. Ils virent alors l'histoire se baptiser dans l'Euphrate, avec le tigre pour parrain. C'est pour eux que le blé poussa dans le nord et sur le jasmin de Damas.
Adieu mon ami, tu nous as accueillis dans les rues de Matam qui ont perdu leur âme. Cette ville où la vie semble comme endormie, la poussière de Matam dessine l'ombre d'un drame. Si merci, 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 yao. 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 Les hommes sont partis se vendre à meilleur prix, laissant ici les femmes, les enfants pleins de larmes. Sous Badio, mon ami, les hommes sont partis, mais toi tu restes ici, fidèle à ton pays. Si merci, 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 yao. Si merci, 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 yao. Africain, fatigué de sa vie sédentaire, décida un jour de s'en aller tailler la route. Pour vivre en chemin, il enseignait aux bergers l'art de monter des cadres de bois et de tisser la laine de leurs chèvres et de leurs moutons. Tous sur son passage se mirent donc au tissage et l'art se diffusa à travers le territoire africain. Toutefois, un berger fou en un certain village ne voulut entendre parler ni de cadre, ni de bois. Lui préférait les espaces sans limite et l'agréable rondeur des calebasses. Plutôt que de tisser le fil, il prétendit même vouloir tisser le vent. On se moqua bien de lui. Pourtant, le jour où, devant son troupeau, il pinça les crins de ce nouvel instrument, corde tendue sur corde calebasse, il en sortit une musique céleste qui médusa sur le champ, et homme, et chèvre, et mouton. C'est ainsi qu'est née la cora, la célèbre harpe de Casamance, qui depuis ce temps est jouée par les rêveurs aux doigts délicats, que l'on nomme encore aujourd'hui, avec malice et respect, les tisseurs de vent.